Bike khungnwi dadak sidak thutai laima bai khoroksa thwitwtwi, obo twi haino patimung patikha. Phasalo sarik jorao Khowai PS bai khopjak Mahabir Chomini o bike khungnwi doi phaijak dadak sidak thutai laima bai khoroksa bike mothornai thwitwtwi. Bini mung Soibal Deb. Patimungni kothoma manwi hor bwtharnai bindairokno kothoma rohorkhe hor bwtharnai bindairok dodoro khe phainai patimung thaini sago dukhu manjak Soibal Debno khosaui Khowai hangkor sakham nogo tlang thangkha. Aro bini sakham belai kheno chaya wngma bai bono teibo sakham cherwi nainani bagwi Agartala Bubagra khorni GBP sakham nogo refer khai rohorjakha. Patimungno twinai amchaio tungphlamung bo nukjakha. তার সঙ্গে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, সঙ্গে মহাবীর চৌমুহনী। গেছেরা পাইছি দুইজন ইনজুর্ড করে রয়েছে। একজনের নাম যে সিরিয়াস বেশি, তার নাম হচ্ছে শৈবাল দেব, বয়স 30, বাবার নাম সমীরণ দেব। আর ওই পার্সনটা আইতো না, এত একটা ইনজুরি হচ্ছে না। বাইকের নাম্বার আনছি, একটা নতুন বাইক, আর যে ইনজুরি হচ্ছে তার হচ্ছে super Splendor bike. মানে দুইটা বাইকের সংঘর্ষ হয়েছে? দুইটা বাইকের সংঘর্ষ। Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875.